สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องพ่อตาฝรั่งค่ะและในวันนี้นะคะสุวาก็จะพาเพื่อนๆนะคะหลัง อยู่ตรงไหนเนี่ยเธอเริ่มร้องได้ไหมเดินไปก่อนไปดูกันนะคะว่าใครส่งเสียงร้องคือบางทีก็แบบร้องตั้งแต่ตี 4อะตี 4ตี 5น้องก็ตื่นแล้วอะบางครั้งเราก็แบบว่านอนดึกมากมานั่งส่องนกกันมองไม่เห็นคือแบบบางครั้งตี 4ตี 5น้องก็แบบมาร้องคือแบบร้องเสียงดังมาก I know I see you look at her เจอแล้ว I see you now นี่นะคะคือคนที่ฉันเจอตัวเธอแล้วฮัลโหลเจอตัวน้องเราค่ะหลักฐานทนโทษดาดาดา I see you now Hello my friends I found you so you are the only person that wake me up in the early morning and always making very loud noise when I try to record my video. I love you, but you're very loud. Yes, you are. You're so lovely, but you're so loud. Look at you. I'm so sad that my camera cannot zoom closer more than this. But you're so lovely. We welcome you in our land here, but please don't wake me up at 3 or 4 a.m. in the morning. Look at you. I feel this is a very good spot, right? Very good spot for you. That you will sit here and then you're looking for your food. Yeah, because sometimes I saw him sit on our balcony to eat like, I think it may be a mite or some squirrel, like the baby ones. But he got something. Yeah, he got something. I don't know. He's free over there. He hiding behind that tree. We always have a kind of like chipmunk or like tiny mite. We cannot see him now. I don't know if it's a girl or boys, but he's getting big. He always come to visit our land here.
It's also close down. So it's not far from me, like this. So this will be the spot that him always come here and fry a lot here. Because our land, I think in 2018, we have a tornado in Connecticut here, and those tornado, spider. Those tornado, it just like knocked down a lot of trees. And the owner before we bought the house, the owner in this house, right, that cut down a lot of tree. If you guys look down there, that a piece of wood that we cut and stuck down on the bottom of the hills. So this will be a big field for him that he loved to fry and looking for food here. And I feel like he lives down here too because we heard him every morning, do you know? Yeah, I am happy that I have him around because we love to look at look at my spot. Even though I have like my cushion there to sit and waiting to look at them, but man, sometimes I kind of want to record video. Can you just be quiet? Anyway, I love you. I will not bother you because I feel like he's hiding now. But thank you so much to let me find out that who made this sound. What do you guys think? Oh, different. I don't know. Can you guys see? Okay, he gone. I can record my video now. นอกจากนั้นนะคะบ้านของสุบานะคะก็ยังมีพี่แรคคูนค่ะที่ชอบมาเดินเล่นบริเวณรอบๆบ้านนะคะมาคอยหาอาหารทานนะคะก็ต้องคอยเก็บพวกขยะพวกอะไรอย่างนี้ให้ดีๆนะคะแล้วก็ตัวถัดไปนะคะก็คือน้องชิปมังค่ะตัวนี้นะคะคือแบบวิ่งเล่นรอบบ้านมากอ่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นสมาชิกใหม่ที่สุบาเพิ่งทำการพบเจอกันนะคะเพราะว่าทุกครั้งเลยค่ะเวลาที่แบบเดินมาที่ซันรูมนะคะจะเห็นแค่ก้นเขา คือสายตาเขาไวค่ะเห็นแค่ก้นนะคะแล้วก็เดินเข้าไปในโขดหินค่ะแต่ว่าวันนี้สุบานั่งรอเลยเพราะว่ามีคนมาลักกินใบถั่วนะคะก็เลยนั่งรอทั้งวันค่ะจนได้เห็นภาพของน้องเขานะคะก็น่ารักอีกแบบนึงค่ะ นะคะแล้วส่วนกระรอกนะคะก็เป็นสมาชิกที่แบบว่าวิ่งเล่นบริเวณรอบๆบ้านสบายเยอะแล้วก็บ่อยมากนะคะแต่ก็ถูกนกเหยี่ยวนะคะทานไปหลายตัวแล้วนะคะที่เหลือก็วิ่งเล่นสนุกสนานค่ะแล้วยังมีแม่กวางกับลูกกวางนะคะแล้วก็บ๊อบแคทค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือพี่หมีค่ะเหมือนสวนสัตว์เลยตอนนี้